Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you, Dr. Wing and KDBST. I'm Xuan from Haitong Securities, Haitong International. Okay, I will give you a brief introduction about our companies. But before I start from this long presentation, I will make it very short. Only 2 points. One, Haitong International was rated by BBB by S&P, which is only one notch lower than Thai government. Second, we are sometimes, in some aspect, we are the #1 players in Hong Kong markets, and now we want to try to expand our business in Southeast Asia. But we cannot do it come here alone. We need local partners, because KDBST, they know the local things well, better than what Haitong International now. So thank you very much for the partnership this morning we started, and we will move on and make things done. Haitong International is an international financial institutions which we listed in the Hong Kong Stock Exchange. Our parent company, Haitong Securities, was also dual listed in China Asia and Hong Kong Exchange. Okay. Haitong Securities is our parent company, godfather. Well, it's a leading food service investment bank in China. Two numbers, we have 188 branches in 118 cities around China. Definitely, the shareholdings for Haitong Securities, 20% of the shareholdings is owned by the government, by different enterprises, but the 80% is from the market. Here, we go through a long way to come here. The company was established in 1988. There was most of the Chinese brokerage firms was opened. Here, I want to say that maybe you are not familiar with Haitong, but we are, in terms of the total asset and net profits, we are the second largest in China. In terms of the net profit, net assets, we are the third. Of course, there are many awards we're winning. For Haitong International, where is the sun from? Haitong Securities owns 63% of Haitong International. That means our shareholding is super diversified. And another part of the 30% is owned by 150 well-known institutions. It's also, Haitong International is also the compensant, the stocks in Hang Seng Index, which is the index of the Hong Kong Stock Exchange. So what we're doing, we have 5 major businesses. One is the corporate finance, help the people to get IPO, issue bonds in the market. And asset management, that's later our colleague will introduce some investment ideas here. And investments, yes, we do some bonds investments and PE investments and equity investments. That's a pipeline for our corporate finance. So institutional clients, Marina from UK, our office, come here, we'll introduce the research and the views of Haitong. And the last one is the wealth management. It's same like high net worth individuals services here. It's a 5 business we do. And Haitong Singapore, I'm also the CEO for Haitong Singapore. We just copied the business model from our parent company from Hong Kong. As a milestone, I will stop there because it's very interesting. Most of the Chinese security companies only have the S&P rated. Haitong got BBB, as I mentioned, but also we got a Moody rating. It's a Baa2. It's only for Haitong International, different with our father. Okay, we got a global network. We call our international. We got an office in New York, London, Mumbai, Singapore, Hong Kong, Tokyo, and Sydney. We have a total 1,100 employees, and 20% of them are real foreigners. So we need their views in Haitong International to share the views, not only from China's side, also the international side. For corporate finance, about our business review, yes, we do the IPO, DCM. It's a league table for ECM. In Hong Kong, the equity IPO, we rank it as #1 in Hong Kong market. That's in terms of the number of IPOs done last year. Also the DCM, we're still the #1, but we are not quite curious about this. For China-related Asian bond, especially US dollar denominated bonds,
Haitong is the number 1. But in terms of amount, Haitong is the number 3. Why? The top 2 are banks. They're doing investment grades. Haitong is not only doing the investment grades, but also the high yield bonds. As M&A business, Haitong Securities within the group, we also have a European banks. We call it Haitong Bank in Europe. So that's sometimes we call the M&A deals and business of that. Wealth management, that's where we come from. The total AUM is about 170 billion Hong Kong dollars, and this year is growth. Asset management, yes, we are very proud of this business because we started this business in 2008, only 11 years, and the AUM is already ranked number 1 in Chinese brokerage firms in Hong Kong. Yes, the institutional clients FICC, because of where we got a strong DCM desk, and then we built up this market making for bonds, we still the number 1. Institutional clients equity derivatives. You can see the league table, HTI, which is ranked number 1 for issuing the warrants for single stock in Hong Kong market. We compare with the second one is Credit Suisse, third is JP Morgan, it's in Hong Kong. Institutional clients, institutional equities. So we give the market access products and market access, the platform to the lines. You can trade quite globally. Yep, private equities, they bring us some investment ideas in the market, not only in China, Hong Kong, Singapore, but also ASEAN and Europe. This one I want to mention is about our global operation. Haitong International is a Hong Kong-based security company, but we got an office overseas. So the most important thing is not only doing the business, but also the risk management. We win the Asian Risk Award, that's it. Okay, this is our brands and our awards winning from the markets. And this one I want to pay attention is about our social responsibilities. For Haitong International, we care about 4 things: staff, client, shareholder, and the environment. What we do is we want to protect the environment, not only create the business value, but also the value for the environment. It's award winning. Yeah, welcome to contact us. ขอบคุณครับ สำหรับ Haitong International นะคะถือว่าเป็น brokerage นะคะที่ใหญ่นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นอันดับ 1ในด้านของตลาดนะคะในฮ่องกงนะคะแล้วก็ถ้าดู rating เนี่ยนะคะอันดับเครดิตอยู่ที่ Triple B สำหรับ S&P นะคะก็น้อยกว่าประเทศไทยนะคะที่ Triple B บวกนะคะแค่ดอกเดียวเองนะคะส่วน Moody's ก็ได้ Baa2 ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าดูอันดับ rating แล้วก็พบว่าในมุมของการเปรียบเทียบกับสถาบันการเงินในประเทศไทยถือเรตติ้งดีกว่าด้วยนะคะส่วนหุ้นของตัวไหทงนะคะก็ list อยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะแล้วก็บริษัทแม่ก็เป็น full service ในด้านของวานิชธนกิจหรือว่า investment banking ในประเทศจีนนะคะมีสาขาถึง188สาขาใน180เมืองที่ประเทศจีนเริ่มต้นในปี 1988 นะคะในขณะที่ในส่วนของ total asset ก็คือสินทรัพย์ทั้งหมดนะคะรวมถึง net profit หรือว่ากำไรสุทธิเนี่ยก็อยู่ที่อันดับ 2 นะคะในขณะที่บริการเนี่ยก็มี 5 ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะก็คือด้านของ corporate finance wealth management ลูกค้าสถาบันนะคะแล้วก็ทางด้านของ asset management แล้วก็ investment ด้วยส่วนทางด้านของ global network นะคะหรือว่าพันธมิตรนะคะของไหทงเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่ทั่วโลกทีเดียวที่สามารถลงทุนเป็น global platform ได้นะคะเพราะว่าไหทงเองเนี่ยก็มีสาขานะคะในหลายประเทศทั้งลอนดอนมุมไบนิวยอร์กซิดนีย์ในหลายเมืองในหลายประเทศแล้วก็หลายทวีปด้วยนะคะมีสตาฟกว่า 1,000 คนแล้วก็เป็นต่างชาติเกือบ1 ใน 5ค่ะแล้วก็ถ้าดูในด้านของตัว brokerage นะคะหรือว่าการทำธุรกิจหลักทรัพย์นะคะไหทงเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่นำบริษัทเข้ามา IPO มากที่สุดอันดับ 1ในฮ่องกงเลยนะคะแล้วก็ยังมี product อื่นๆที่ถือว่าเป็นผู้นำตลาดด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในด้านของ asset management ของตัว wealth management เองนะคะก็อยู่ที่170,000 นะคะดอลลาร์ฮ่องกงนะคะในขณะที่ส่วนของ asset management หรือว่ากองทุนรวมเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอันดับ 1ในฮ่องกงด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนทางด้านของนักลงทุนสถาบันเองนะคะไหทงเองก็มีการซัพพอร์ตนะคะในด้านของแพลตฟอร์มนะคะเพื่อที่จะเชื่อมต่อการลงทุนไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะแล้วก็ถือว่าในด้านของการลงทุนเนี่ยไม่ได้แค่ในส่วนของ
ฮ่องกงสิงคโปร์หรือว่าจีนเท่านั้นนะคะแต่ว่าทางด้านไหทงเองเนี่ยก็ explore ไปยังประเทศต่างๆรวมถึงยุโรปแล้วก็กำลังสนใจในทวีปอาเซียนด้วยค่ะในขณะที่ด้านหน้าก็คือด้านของบริการเรื่อง Service Platform Product เนี่ยเราเห็นความสำเร็จในหลายมิติแล้วนะคะแต่ว่าไททง International เองก็มองว่าไม่ใช่แค่ด้านหน้าเท่านั้นแต่ว่าเบื้องหลังก็สำคัญไม่แพ้กันอย่างเรื่องของ Risk Management ที่เขาให้น้ำหนักมากแต่พอเราก็ล่าสุดปีที่แล้วก็ได้รางวัล Risk Award ด้วยนะคะก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างดีเยี่ยมนะคะส่วน4คีย์หลักนะคะในการดำเนินธุรกิจของไฮทงก็คือเรื่องของ staff เรื่องของพนักงานเรื่องของลูกค้าผู้ถือหุ้นและสุดท้ายก็คือเรื่องของ environment ด้วยที่เขาให้น้ำหนักมาโดยตลอดนะคะนั่นก็คือภาพรวมของไฮทง